สวัสดีครับ มื้อนี้วันพระครับ พาอ้ายพาน้องมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานใส่บาตรครับ มื้อนี้นะ เออ ไก่มันก็แซ่หลายอย่าง เอาเท่านี้ล่ะ พระมาแล้ว ใส่บาตรแล้ว แล้วพาอ้ายพาน้องเฮือนวัดภูหัวแจกครับ บัดนี้ ฮอดแล้วครับ วัดภูหัวแจกครับ เพิ่นกำลังเตรียมอาหารอยู่ เดี๋ยวเราพาเบิ่งบรรยากาศรอบๆ วัดภูหัวแจกครับ วัดนี้ก็อยู่ทางขึ้นภูครับนี่ อยู่ตีนภูนี่แหละครับ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Adāsi me adāsi me ñātimittā sakhā ca me, petānaṃ dakkhiṇaṃ dajjā pubbe katamanussaraṃ. Na hi ruṇṇaṃ vā soko vā yā vaññā paridevanā, na taṃ petānamatthāya evaṃ tiṭṭhanti ñātayo. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ayaṃ nidassito, Etena pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.